Целый день лиса старалась, чтобы дом закончить Петушка слепив умела, забралась она туда. Меняют на народ. Очень прочная стена. Угрюмая она. Лапы прочь! Кому сказала? Зима мне теперь свои грозы. Стыдно рядом с ними жить. Что ли коврик на приглашать? Посмотреть по обстановку. Опыт лезет перенять. Кто там в спальне? Повести дворец умею для своих семи коров. На холме его построю. Всем врагам позолотить. Солнце вредное лучом уничтожило мой дом. Зайчик! Тебя спасу, заходи же, сделай милость. Ты добрее всех. И набитой вернулся заинька домой. Шу! Эй, там! Знаю, где искать. Я уж постараюсь, лисы не испугаюсь. Лиса, давайте уходи. Кто там еще? Ну погоди! Выйду я сейчас за вами, покажу свои клыки и безжалостно когтями разорву вас на куски! Ой-ой-ой, ой-ой, боюсь, ой-ой-ой. Лиса сильна, закрыла дверь. Здравствуй, друг, скажи-ка мне, разве ты не рад весне? Или пришли плохие вести, что глаза на мокром месте? Смеяться будут все в лесу. Я в дом пустил себе лису. Она же, не прошло и дня, из дома выгнала меня. Что, не пускает рыжая? Прогоним их бесстыжую. Помочь я рад стараться. Прогнать медведь старался, но тоже испугался. Я очень за тебя боюсь. Пока я рядом, Ну чего же ты дрожишь, маленький зайчишка? Может, кто обидел вдруг? Он у нас поплачет. Смеяться будут все в лесу. Я в дом пустил к себе лису. Включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, преврати в слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба, это не работа, дружба, это не работа. Есть друзья, а для них Если свалится счастье, подели его на части и расдай всем друзьям, это просто. А когда Будет иллюминатор, дружба – это экватор. Если каждый друг планеты другу ромашкой помашет. Воскресенье, суббота, дружба – это не работа, дружба – это нет выходных. Есть друзья. У друзей нет выходных, выходных. Вы посмотрели сказку «Заячкина избушка». Роли исполнили Заяц Светлана Андреева, Петух Диана Жирнова. Собака Наташа Еремеева. Бык Коля Андреев. Лиса Елена Матвеева. Медведь Леня Ильин. Спасибо за внимание. Глава от Советского информбюро. Наши войска после упорных оборонительных боев на подступах к столице нашей Родины Москве в составе первой ударной армии под командованием генерала-лейтенанта Кузнецова перешли в наступление и освободили город Яхрому. Тек хӗрарӑмсем ӑсатмалли те юлмарӗ темелле ӗнтӗ. Ҫитӗ, ҫитӗ, мӗн тӑван, мӗн тӑван вӑрҫӑ пырать. Вӑрҫа тухса кайиччен сирӗн арҫынсем мана колхоз председателӗ пулма суйласа хӑварчӗҫ. Эпӗ ответлӑ. Ман биографине эсӗ манран лайӑхрах пӗлетсӗр. Куратӑр, ман та пурнӑҫ пулман. Юрать, юрать. Кулянса ларнипе халь. Ак, паян ирҫинче Артемий Кривопалов Укахви пур-и кунта вӑл? Кунтах чӑтать. Вот Укахви, сан упӑшку уншӑн савӑнмалла. Вӑрҫӑра паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ордене тивӗҫлӗ пулнӑ. Эй, мухтавлӑрах. Андрюша Ворохов ҫинчен те пур кунта. Вороховӑн хӑҫаки пур-и кунта? Килеймерӗ-ха вӑл, мӗн, ачи пӗчӗк те ун. Эс тата мӗн? Эс ача Курмастем. Но ыйтран. Ну, интереслентӗм. Ку пурнӑҫ япали, унта мӗн пытанса тӑмалли пур? Эй, Гришенька, чунам. Мана заведующий Олег яшлаттарчӗ. Пӗвер пулмалла. Кирлӗ пучи, кирлӗ ним те тӑвайман. Ҫураҫас пулать, Кирлӗ пулсан юрӗ Акпин. Вӑрҫӑ пырать. Тепӗр ыйту вара чӑнах та йывӑртарах. Ун пирки шухӑшласах пӑхас пулать хӗрарӑмсем. Сирӗн ферма заведующи ҫук-ха. Ӗне ферми заведующийӗ лартас пулать. Григорий Алексеевич. Ах, хӗрӗм, хӗрӗм, пултарайӑн-ши? Пӗлместӗп, пултараймасан кӑларатӑн. Ҫынсем! Чӗрӗ ҫын пур-и кунта? Ҫынсемпе пӗрле Кирлӗ кӑвакарчӑнӑм, кирлӗ. Кирлӗ. Ҫил-тӑман те-ҫке. Ку пек ҫанталӑкра мар. Пурӑнмалла. Сывлӑх сунатӑп, Савелий Данилович. Паххана ӗҫсе лартнӑ та виҫҫӗмӗш кун, виҫҫӗмӗш уйӑх ӗҫет ӗнтӗ халь. Клавка! Клавка! Ай, ай, мӗнле, мӗнле хитреленсе кайнӑ эс? Ай, пӑх-ха! Ҫап-ҫамрака, хитре! Ача, ача ҫуратни! Усӑ, усса кайнӑ сана. Мӗнле усса кайнӑ, мӗнле хитреленсе кайнӑ эс? Ан сӳпӗлтеттерсе тӑр. Кирлӗ мар калаҫатӑн. Мӑшӑрӑм, мӑшӑрӑм. Ҫапла пуль-ха та-ха. Маринка та ҫитрӗ пулмалла. Сывлӑх сунатӑп. Ҫил-тӑман ҫавӑрттарать тултарать, чей ҫӑмха. Сивӗ ҫав тулта. Пулӗ те? Нимех те мар, ахалех. Роддома хӑҫан каймалла-ха? Паян ыранах каймалла та-ха. Меня хам та пӗлетӗп-ха ӑна Главка. Степан темшӗн ҫырмасть-ҫке мана. Ҫырать пуль-ха. Нумаях пулмасть эп ӑна тӗлӗкре куртӑм. Ҫав Лавка, эп сан Мӗн тӗлӗнмелли пур вара кунта? Ывӑлу каснӑ лартнӑ Андрюша Ворка куҫӗсем те, сӑмси те, тутисем те. А! Ыйтсах тӑнӑ. Мӗнле варни вара? Пӗтӗм ялӗпе чупса ҫаврӑнтӑм. Пурте ӗҫре. Ачана ман кам хӑв хӑратӑн? Мана ухмах пӳрне хуратӑн-и? Ачана никама та пармастӑп. Акӑ ман юлашки сӑмах. Ӑнлан-ха! Мӗнле пулма пӳрнӗ? Тупӑннӑ начальство. Шӑнса вилеп. Мӗн пур? Кӗпе. Ай, ҫӗпҫене! Вӑрҫӑ пуҫланиччен тӗррисене пӑх, тӗррисем мӗнле ҫӗпҫене, Алюшкӑн. Алюшкӑн. Аха. Ай, ярса пар. тата. Ай, ярса пар киле. Шӑнса вилеп. Хуллентерех калаҫ-ха, ачана вӑрататӑр. Тек ан килнӗ пултӑр. Паратан. Памастӑп. Лавкка паратан. Памастӑп. Укҫа хыҫне па. Ман вӑрҫӑсенче трактор пӗтмен-ха. Эп тата килеп санпа санпа та. Марийкӑна пульницӑна леҫрӗмӗр. Чӑнах-и? Хӑй вӑхӑтне кӗтсе илчӗ. Ай-ай! Тавах Турра. Унтан вӑрҫӑ пырать халь. Хыпарсем пуринче. Кӗҫех ҫуракисем тухмалла. МТС-ра Вашисен тухӑр пырса. Вашисем пурнӑҫ а сухалаканнисене кама тупӑпӑр. Кая нумай унта та ҫитмелле, кунта та ҫитмелле. Сывлӑх. сунатӑп. Таврӑннӑ ятпа сана, Марийка. Сывлӑх, сывлӑх. Алешка та сана кашни ҫырурах аса илет. Ҫыру вулама кӗрсе тухсан пӗле. Калаҫса ларӑпӑр. Вара, вара кӗрӗк вӑхӑт пултарсӑн. Кӗр, кӗр. Кӗрсе тух. Мӗн ара, авӑр самана пек. Тем вӗлтӗрӗхре хыпаланса тухса кайрӗ. Е вӑхӑтсӑр килсе кӗтеймен. Пӗтмен пур пир пурнӑҫ пуҫ. Айта пуҫлар. Шӑнкӑр, шӑнкӑр, шыв юхать те, шӑнкӑр, шӑнкӑр, шыв юхать. Шыв юхать те, шыв юхать те. Куртӑн-и? Пуҫра мӗн япали тӑна вӑл? Мӗн пулнӑ? Айлара ҫырласа епле. Апла тӗрӗсех, эпӗ ӗненмерӗ. Вӑл пахинӑн, апла хӑтланас ҫук терӗ. Эс тата ватчӗ-тӑ. Чиккӗ уҫӑсене сӗтел ҫине. Мӗн? Камсем вара эсир? Пичетпе уҫӑсене сӗтел ҫине кӑларса хур. Кӑларатпӑр сана председательрен. Пӗттӗр сан председателе ларасси. Валик О, ак, ак пичечӗ, куҫанлӑхӗ куҫ умӗнче, вутӑ лаша пур, икӗ плугӑ пур, пилӗк черкке пур, тепӗр икӗ, тепӗр икӗ белка пур. Пуҫанатӑр, тӑвӑр. Парти билетне мана, парти билетне мана, эсӗ парти? Парти билетне мана, парти билетне мана, парти панӑ. Тата вара кам эсӗ? Манпа парти билетне ыйтман. Кам право панӑ сана? Эп салтак арӑмӗ, мана правӑна упӑшка панӑ. Эх, Григорий, Григорий. Эсӗ мана мар кӳрентертӗн, вӗсен чӗринче. Хӑвна ӗненнине пӗтертӗн, шаннӑ вӗт сана, ӗненнӗ. Эй, командир арӑмӗ пулнӑ, упӑшки алӑ пулнӑ тухса ӳкереймен. Вырӑнсем вырӑн ҫинче урӑххи. Григорий Алексеевич, пичче уҫӑсене пуҫтарса чик, манса хӑварса. Тата акӑ мӗн, Григорий Алексеевич. Марччӗ, мӑшӑр ҫукран кайӑлнӑ. Вот вӗсем. Ай, Клавка! Надо, Григорий Алексеевич! Сывлӑх сунатӑп. Пуҫ чӗри тустӑра. Клавка, ярса пар. Пурне те хӑналап. Ай-ай, туттӑрӗ-шӑччӗ. Ай, пурне те хӑналап. Пурне те хӑналап. Пичен япӑх-и? Сансӑрах кунта пуҫ арман чулӗ пек ҫаврӑнать. Латран тухса кайрӑм, кӑшмайлан-ха. Ыйткалакана тухса кайрӑм. Ҫитет, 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 ҫитет. Эс мана ӑҫта? Милицине ӑсатасшӑн мар пуль те. Эп сана, эп сана ухмаха качча илесшӗн. Ай, чӑнах-и? Хӗрарӑмсем иртрӗр-и? Председатель мана качча илет! Председатель мана качча илет! Кач! Эс манран ыйтрӑн-и? Ыйтрӑн-и? Ыйтса тӑмастӑп. Акӑ мӗн, акӑ эп сана та, сана ҫӳсенетӗп, вӗҫ сутса ӗҫетӗп. Антонина, эсӗ мана качча пымастӑн пулсан ан пыр. Анчах мамӑтра пурӑнса пӑх. Хӑвна та ҫӑмӑл пулӗ, ачусене те, ман ачасене те ҫӑмӑлрах пулӗ. Пуҫӑмтан усал шухӑшсем вӗҫне тухса кайсассӑн, тӑна кӗрсессӗн, Антонина, тӑна кӗрсессӗн, тен пурнӑҫ, тен пурнӑҫ майлашӑнса кайӗ. Галина Миронова, Пелагия Виталина Витальевна тата Ольга Апла эпир пирӗн шухӑшлатпӑр пирӗн ҫамрӑксем тӗрӗс ҫулпа утаҫҫӗ, хӑйсен пурнӑҫне малалла тӑсасшӑн, ӑс-тӑнне хӑпартаҫҫӗ. Сире ҫамрӑксем уншӑн тавтапуҫ. Халӗ ӗнтӗ эпир анчах тӗрӗссипе курма пулать тесе каласшӑн. Чӑннипех ӗнтӗ вӑрҫӑ вӑхӑт вӑл пурнӑҫ тӗрӗссипе илсессӗн кашни кунах вӑл. Паянхи туссем, тӑвансем тухрӗҫ. Ҫак театр вӑл пирӗн сцена шаташтарса пачӗҫ. Вӗсене республикӑра пысӑк чыс турӗҫ. Малашне те ҫавӑнпа та сире пурне те тав. Ӗҫӗрсем ӑнса пыччӑр, сывлӑхусем ҫирӗп пулччӑр, шухӑшӗсем тӗрӗс пулччӑр. Тата пур ҫӗре те Пирӗн те асӑннисене вӗсене яланах халӑх енчен халӑхран ыйтнипе ӗнтӗ Хисеп грамоти паратпӑр. Киле енчен сире пулӑшса пыма тӑрӑшатпӑр. Тата пуҫ сире. Чи йывӑрри паянхи куна ҫак Татмӑш халӑх театрӗн ертӳҫи ҫук пулсассӑн та халӑх театрӗ чӗрӗ. Пурӑнать. Апла пулсан вӑл пирӗн хуҫасене, клуб ертӳҫисене мар кирлӗ, вӑл халӑха кирлӗ. Ҫавӑнпа та паянхи куна республика шайӗнче ҫак эпир паян веҫех кӑлармарӑмӑр та пуль сирӗн пата мӗн калас тенине, мӗн кӑтартас тенине. Анчах та республика шайӗнче пӗр чуна кӑлартӑмӑр. Пире пысӑк хак пачӗҫ, ҫавӑнпа та вӑрттӑн пурӑнас мар тесе сире те кӑшт хамӑр пӗчӗк пултарулӑха кӑтартас тесе ҫак спектакль отрывокне, отрывокне. Хамӑр мана вот паянхи куна ҫак театр чунне сыхласа хӑварса сцена ҫинче сирӗн пата ҫак, ну, классика. Анатолий Анкелин пьесипе пьеси тӑрӑх ҫырнӑ Анатолий Барсаков куҫарнӑ. Ну, ӑна районта мар, даже республикӑра ҫак спектакле тытма хӑраҫҫӗ. Вӑл тӗлӗнмелле йывӑр, психологически йывӑр наградӑна. Вӑрнарта кӑларсассӑн пире каларӗҫ, мӗнле хӑрамарӗ тесе. Вот осмелились. Хӑюллӑ халӑх, пултаруллӑ халӑх. Тепӗр хут, ну, тӑвӑлӑн ал ҫупса, хӑвсамӑра, хӑвсамӑр, татмӑш вутлан. Хӑҫантан вара? Хӑҫантан вара ҫак театра, театр, может, ну, хучӗ хӑйне те кирлӗ мар, мӑнуксене кирлӗ. Мӑнуксем умӗнче мухтанма. Людмила Кузнецова. Кӑлартӑмӑр кӑвак сирень айӗнче Николай Ситовӑн кӑвак сирень айӗнче отрывока республикӑра килӗшрӗ. Сорокин Григорий. Ну, кайма Лаврентьев Виталина. Виталин та лайӑх трактата тӑвӑлнӑ алӑ ҫупатпӑр. Ӑна халь Маргарита Елисеевна Васильева. Пӗрремӗш утӑмсем хӑюллӑ утӑмсем. Тӗлӗнмелле хӑюллӑ утӑмсем. Ҫак театра пуҫараканӗсенчен пӗри Иван Кольнова курман Васильев пур-и вӑл? Курӑнмасть. Татмӑш театрне пуҫараканӗ Коля Леонтьев ҫапла вӗт? Елена Леонидовна. Антон Николаевич, Галина Николаевна, ой, Татьяна Николаевна. Пурте ура ҫине тӑрӑр та сире пур. Антон Николаевич! Ну, Галина Николаевна, пысӑк тав тумать сире. Паянхи куна ҫак туйӑма упраса Тавтапуҫ пурне те ҫакӑн пек ӗнтӗ асӑнмасӑр, савӑнмасӑр тенӗ пек ӗнтӗ ачасем, мӑнуксем савӑнччӗҫ. Савна ҫеҫ мӗн хӑварасшӑн, ҫак коллектива чӗререн тав тӑвасшӑн. Ҫакӑн пек кӗске вӑхӑтра каласан та илместпӗр, эрне хушшинче хатӗрленӗ спектакль. Эрне хушшинче, тӑватӑ кун хушшинче Вӑрнара тухса карӑмӑр. Ҫӗркаҫ пӗрремӗш вӑл пӗрре Рита Маргарита пӗрремӗш пӗрре мӗнле-ха пӗр хутчен репетици туса сцена ҫине тухрӗ паян ӗненет ӗненместӗр-и? Пирӗн урӑх артистка пулса вӑл май килмерӗ паян тухса каймалла пулчӗ. Урӑх ӗҫсем пулчӗҫ. Пӗртен-пӗрре репетици турӗ ҫав пек сцена ҫине тухрӗ. Итленӗшӗн ӗнтӗ эпир-ха пӗрле пухӑнса турӑмӑр та пуҫтарӑнса калаҫрӑмӑр та айтӑр лартатпӑр тесе ҫын пек. Чӗререн ырлӑх-сывлӑх, ҫемьере килӗшӳ, юрату сунатӑп. Сире те пурне те чӗнсессӗн ҫапла ҫакӑнта концерт пулать-и, пурте пӗрле харӑс тухса савӑнар. Элӗкре ӗҫленӗ май эп куратӑп, ватӑрах ҫынсем, аслӑрах ҫынсем пӗрле пухӑнаҫҫӗ, канашлаҫҫӗ, юрӑсем юрлаҫҫӗ, ветерансем ҫӳреҫҫӗ. Мӗнле илемлӗ, мӗнле лайӑх. Пурте пӗрле ӗҫлесен, кар тӑрсан хамӑр татмӑш ятне, хутлан ятне ярас марччӗ. Туслӑ пурӑнса пӗрле ӗҫлесчӗ. Ман та ҫакӑнта халӑх театр илнӗ Эля, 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 Эля Ананьева. Аха, ҫавӑн пек татмӑшсем, хутлансем малалла, малалла, малалла. Тепӗр тата пысӑк сумлӑ хут. Хӑйӗн хуҫине тупиччен ман сире каласа хӑварас килет. Ҫак Элӗксен, Элӗк Татмӑш халӑх театрӗ тата Элӗк халӑх театрӗ вылянине пысӑк хака хурса республикӑра, республикӑри пӗтӗмӗшле ҫак фестивале ирттереҫҫӗ Элӗкре. Ниҫта та мар, Элӗкре, Элӗк районӗнче. Вӑл пулать 12 декабрӗнче. Ҫав 12 декабрӗнче чи вӑйлӑ коллективсем, республикӑри коллективсем килеҫҫӗ пирӗн район территорине. Ун чухне пулать Ехремкасси, Тавӑт, Шӗмшеш, ӑҫта чӑн пек центральный Центральный клубсем те пӗр тепӗр. Вуникӗ клуба килеҫҫӗ республикӑри чи вӑйлӑ коллективсем. Вуниккӗмӗш декабрьте эпир сире чӗнетпӗр пурне те Хутлан клубне. Элӗк клубне те, ой, Тавӑт клубне, Шӗмшеш клубне, пысӑк усадьбӑсене вуниккӗмӗш районӑн Ну, вуниккӗмӗш декабрӗнче пирӗн пата вутла. Ман шутсӑр шанас килет ҫав зал тӗлӗнмелле лӑк тулли пуласса. Эсир паян ҫитетӗр, эпӗ тӗлӗнмелле вӑйлӑ мӗнле те пулин театр коллективӗ. Ӑнланмалла? Ӑнланмалла. Вуниккӗмӗш мар. Мӗншӗн тесен республикӑри пирӗн вӑйлӑ коллективсем килеҫҫӗ. Ну, тата сумлӑхсем пур. Театрӗн клубӗ артисчӗсем хушшинче Паллӑ пулӑм, тепӗр паллӑ пулӑм вӑл. Пин хушӑра артисткӑн Виталина Витальевнӑн сумлӑ юбилей ҫывхарать. Вӑл вӗренӳ системинче те, культура системинче те чылай ытти вӑй хурать. Ҫавӑнпа та ӑна шкулта ачасене тивӗҫлипех кӗнекесемпе тивӗҫтерсе пынӑшӑн вӑхӑтра шкулта учительсемпе аван ӗҫлесе пынӑ ятпа вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗнчен Тав хучӗ илсе килтӗмӗр паян. Тав Артистка марччӗ-ха эп, суфлер. Спасибо пурне те. Халӗ те пурне те чӗнме тивет. Пурте пӗлчӗҫ. Пырӑр вырсарни кун пулать. Вырсарни кун эп аллӑна каясшӑн, алӑ тултарасшӑн. Пурне те чӗнетӗп. Тавтапуҫ пурне те. Халӑх театрӗ Татмӑш халӑх театрӗ кӑҫал ӗнтӗ вунӑ ҫул тултарать. Мӗншӗн тесен 2005 ҫулта эпир Виссарион Синичкин, ун чухне Эльвира Флоровна Ананьева Татмӑш клубӗнче ӗҫлет. Ҫавӑн чухне Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ 60 ҫул тултарнине халалласа республикӑра Мухтав ахрӑмӗ фестиваль иртрӗ. Ҫав фестиваль валли эпир Виссарион Синичкин пьеси тӑрӑх «Салтак амӑшӗ» спектакль хатӗрлерӗмӗр. Ҫав спектакльпе питӗ-питӗ нумай ҫӳресе хамӑр районта эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ пирки пире Шупашкара Шупашкара ячӗҫ. Шупашкарта та эпир лауреат пулса килтӗмӗр. И ҫавӑн чухне ӗнтӗ Татмӑш халӑх театрӗ ятне илме тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Нумайӑшӗ ҫак коллектив вӑл костяк тепӗр сыхланса юлчӗ. Ак кунта Николай Ильин ларать. Вӑл миҫемӗш класра ун чухне колледж? Совсем пӗчӗк ача. Эх, яблочко тесе ташлать. Астӑватӑр та пуль хӑшӗ-пӗри. Ҫав на ӗнтӗ ман ывӑл Коля ӳкерсе илнӗччӗ. Салтак амӑшӗ акӑ асӑнман сире. Уяв тесех калас килет. Уяв пирӗн. Ҫак уявпа тепӗр хут сире саламлатӑп. Ҫак халӑх театрне салатса ярас марччӗ. Ун ӗҫне килне малалла йӗркелесе пыма Маргарита Елисеевна ырлӑх-сывлӑх сунас килет, ӑнӑҫу пултӑр. Пурте пӗрле ӗҫлесен, пурте пӗрле тӑрӑшсан ӑнӑҫу пулатех. Тавтапуҫ сире пурне те. Пурне те тавтапуҫ. Чӑтӑмсӑр кӗтсе ларнӑшӑн мӗне пулать-ха, мӗне пулать-ха тесе. Юмахҫӑсене те питӗ пысӑк тав, артистсене те тавтапуҫ. Ырлӑх, сывлӑх, телей пурне те. Уявсене лайӑх тӑвӑр. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн аннесен уявӗ ҫитет. Пурне те чӗнетпӗр. Кунне те ҫырса, ҫырса пӗлтеретпӗр.